Апрель 24 ерманжәлар ргеноцид иамшуп. 102 шықәса раԥхьа ари аҽны Османтәи аимпериа аполитика иахҟьаны иҭахеит миллионки бжаки рҟынӡа аерманцәа. Иара убас зықьҩыла иаанрыжьыр акәхеит рабацәа рыдгьыл. Усҟантәи аамҭа зхыԥхьаӡара рацәала аерман хҵәацәа Аԥсны иаднакылеит. Ари арыцха азгәаҭан иахьа Аҟәа Аванес Туманиан ихьӡ зху ажәбатәи аерман школ аҿы. Аҵаратә процесс иалагаанӡа ашкол аҵаҩцәа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аерманцәа ргеноцид иалаӡыз зегьы. Ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иадыркит агәалашәаратә цәашьқәа, иаздырхиеит агеноцид аазырԥшуа асахьақәа. Аерманцәа ргеноцид азхазҵахьоу атәылақәа рхыԥхьаӡара маҷым, аха иҟоуп уи азхазымҵацгьы. Егьа шықәса царгьы ҳгәалашәарақәа еицакәым, урҭ ахҭысқәа аҭоурых иазаанхоит ҳәа азырыԥхьаӡоит аиԥылара иалахәыз. Ари даара гәаҟра дуун Ермантәыла азыҳәан. Ермантәыла мацара акәӡам, адунеи зегьы иахыҵәеит ари аҭоурых. Еидаҳкылозар ҳара ҳамҳаџьыри иареи даара еиԥшуп, даара иџьабаа дуун ауаа рзын, ауаа рацәаны иҭахеит. Уи зегьы наӡаӡа ахәыҷқәеи аҭаацәеи рыгәқәа рҿы иаанхоит. Анаҩс еисыз зегьы рҿынархеит шьапыла амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы игылоу абаҟахьы. Араҟа аныҟәара иалахәыз ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Амшын ихырҵеит ашәҭқәа, наунагӡа ахҭыс гәыҭшьаагақәа хашҭра шрықәым зырҵабыргуа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.